En écoute, Hackney Diamonds, le nouvel album des Rolling Stones. Les totems du rock anglais dévoilent aujourd'hui leur 24e album studio, à découvrir en écoute intégrale. Ils étaient quelques centaines de privilégiés triés sur le volet à se serrer hier soir au Racket, un club de l'ouest de Manhattan situé non loin de la High Line. Après un DJ set assuré par Questlove, c'est sur cette petite scène qui contraste avec leurs stades habituels que les Rolling Stones ont choisi de célébrer en live, accompagnés de Lady Gaga, la sortie de leur 24e album studio Hackney Diamonds. Il aura donc fallu pas moins de 18 ans au totem du rock anglais pour offrir une suite à l'inégal à Bigger Band, un nouveau disque original de ceux que plus grand monde n'ose pourtant encore surnommer « papis du rock », tant leur tournée triomphale l'an passé a impressionné par la fougue, presque, intacte de ces jeunes octogénaires. Le temps qui passe, inévitablement, semble au cœur de ces 12 nouvelles compositions qui convoquent pêle-mêle les souvenirs, les envies, les regrets, et la rage de vivre, ou de ne pas mourir, de Mick Jagger, Keith Richards et Ronnie Wood. Hackney Diamonds est ainsi le premier album des Britanniques publié en l'absence du distingué Charlie Watt, leur maître rythmique disparu il y a 3 ans, mais tout de même bien présent aux baguettes de Mess It Up et Live by the Sword, 2 morceaux enregistrés avec lui dès 2019. D'autres légendes, passées ou non, sont aussi de la partie sur plusieurs titres même s'il faut parfois tendre l'oreille pour s'en apercevoir. Paul McCartney à la basse, Elton John au piano, ou encore Lady Gaga au micro. Chef d'orchestre de la production d'Hackney Diamonds, le trentenaire Andrew Watt ne semble pas avoir souhaité bousculer le monument stonien pour ce qui pourrait être son ultime disque original. La cure de jouvence promise par le premier single Angry dévoilé le mois dernier est ainsi régulièrement filée tout au long de ce disque, du rock étrangement stéroïdé d'un Wall Wide World en passant par un Mess It Up où Jagger prend des détours dance pop, et jusqu'à ce Live by the Sword auquel Elton John offre quelques paillettes et où le bassiste originel du groupe Bill Wyman refait surface. Sweet Sons of Heaven, déjà dévoilé il y a quelques semaines de cela, reste ainsi l'une des véritables pièces maîtresses du disque avec ses 7 minutes en forme de montée gospel rock aussi magique que marathonienne et où surgit aussi Stevie Wonder. Le temps, pourtant, finit aussi par reprendre ses droits sur Tell Me Straight, un blues rock mené par les riffs et la voix d'un Keith Richards sombre et touchant. Mais aussi sur Rolling Stone Blues, le final emblématique de cet album, en forme de reprise simple et parfaite du Rolling Stone octogénaire de Muddy Waters et dont le groupe a tiré son nom de scène voilà 60 ans de cela.